Innamal mu'minuna ikhwah. Orang beriman tak pandang siapa dia, tak pandang mana negara, mana suku, bahasa, ras, kekayaan, kehidupan dan lain sebagainya. Yang namanya orang beriman adalah saudara. Ék na ukuran saudara nyang ka neuikrar lé Allah. Nyang keujeuet ureuëng meuputôh silaturahmi, neupeuteuntée asoe nuraka lé Allah. Nauzubillah. Artinya para jiran dan tetangga, silaturahmi dengan keluarga, ada keluarga secara khusus, yaitu hubungan darah, hubungan rahim, dan ada yang secara umum. Inilah persaudaraan yang langsung angkat lé Allah, yang neupeugah lé Allah, "Innamal mu'minuna ikhwah." Ék na tanggong jaweueb geutanyoe sabe-sabe Islam. Maté lôn, bék lôn peugah meuninggai ureuëng droe, yo kadang. Meuninggai lôn, pajan-pajan nyang meuninggai. Dalam aturan Allah meuseu di ateueh lôn, lôn nyoe hana keuluwarga meuseu. Lôn udeb lam donya nyoe seubatang kara, tanpa ada sanak famili dan keluarga. Sedangkan lôn ureuëng kaya. Dubna kaya, kaya lah. Cukup jai harta lôn. Óh watée meuninggai lôn, nyoe harta lôn nyoe milik siapa? Maka agamalah yang memutuskan, inilah keputusan Allah. Harta peninggalan lôn nyan milik ureuëng Islam, ureuëng meuiman di mana pun berada. Meunyoe beurôh jih na surah Baitul Mal. Meunyoe bak geutanyoe di Aceh, berarti nyan harta lôn nyan geukumpolkan lé para pengurus tirkah peninggalan lôn, neupuwoe bak Baitul Mal, hanjeuet jak cok keudroe. Meuseu lôn ka meuninggai, jak cok di baju-baju sapoh, hanjeuet. Pakon? Ada aturan. Berarti jok ilée bak pengurus, lé pengurus baru geubagi sama rata. Harta lôn nyan akan geubagi kepada ureuëng Islam nyang laén nyang membutuhkan. Harta lôn nyan akan geubayeue lé agama ureuëng seumeubeuet. Harta lôn nyan akan geubayeue imum syik masjid. Harta lôn nyan akan geubayeue keubutuhan aneuëk yatim nyang teungoh meununtut. Dan harta lôn nyan akan geupeugét tutoe inoe lam donya nyoe, artinya bangunan-bangunan yang bersifatnya umum. Meunan cit meuninggai ureuëng droeneuh, idroe na syara neuh. Lôn na beurhak milék harta droeneuh. Kiban tameupaké, Bu? Kiban tameudawa? Kiban hana tameuturi keunoe nyoe? Inoe lam donya nyoe tanyoe tamudeb siat. Tapeugét sengketa ataupun tamita cara lah. Karena alergi di macam tu. Hai tatato alasan nyan na maséng-maséng. Inoe donya hana tapeugah haba. Trok lam kubu, taklik ubé raya talakée woe hana geuteurimong lé. Na tanggong jaweueb meuputôh syara inoe lam donya nyoe, tanggong jaweueb deungon Allah. Karena di antara pertanyaan Mungkar Nangkir di alam barzakh, "Ma ikhwanuka?" Siapa saudaramu? Meunyoe inoe donya ka tameupaké hana tapeugah-peugah haba lé, ataupun lé geutanyoe meunoe hana respon that, cuek tanyoe ngon gob. Alah, peue teuma mudeb lam donya nyoe, maséng-maséng kira-kira lah. Hai dak pike panyang-panyang that. Até hana sapeue na tanyoe jameun. Meusidroe hana niet na geutanyoe. Óh watée ka na ka le that peue masalah. Ka le that ureuëng peugét pengakuan nyang sah. Meutatôb treuk punyueng, tatôb punyueng, tatôb mata. Geutanyoe diam seribu bahasa. Cuek geutanyoe dengan manusia. Silahkan. Allah punya aturan. Nyang peureulée tapeuseulamat tajak barangkaho iman. Iman ngon agama nyoe beuseulamat. Jeuet hana seulamat pula ina sai nyoe beuseulamat. Artinya, meunyoe cacat iman mengganggu, watée tanyoe tinggai dalam dunia nyoe terganggu keputusan iman nyang na bak geutanyoe. Arti jih, gét hana gét iman tanyoe na nilai teungku, meunyoe rot lidah tanyoe sering takheun la ilaha illallah. Meunyoe tapeugah lagée malam jih, mungkin ureuëng droe na ikut streaming hana meurumpok. Nafah nyang geujok lé Allah keu geutanyoe manusia, oksigen free neubri lé Allah, 124.000 boh nafah. Nyan free hana bloe. Mandum teusabat. Dalam masa 24 jeuem, Allah neubagi secara serentak. Ada malaikat, malaikat muwakil namanya, yang mengatur nafah geutanyoe. Malaikat nyoe keuh nyang tukang bri thèe bak Malik Maut. Lagèe neupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, watèe tanyoe ka keuneuk meuninggai, tapasang oksigen di rumoh sakét na tangieng, oksigen payah pinah, dudoe icabut lé dokto, karena malaikat geujak peugah bak geutanyoe nyang keuneuk meuninggai, "Hai hamba Allah, abéh tanoh, abéh langét, abéh bumoe kuseudot nafah kah. Rupanya nafah jatah kah hana lé." Nyan meunyoe teuka tajak u rumoh sakét, nyan iteubiet ju bak komputer nyan, pret, pret. Nyan ka abéh hana pat tamah. Makanan, lagèe nyan cit, nyang geujak teuka keuneuk meuninggai teuh. Nyan ka jujur deh, hana hawa teuh lé nyang ka tadroe. Nyang teungoh udép lagèe meunoe, laén na lom uma, ya. Hana di gampông, tapi jroh. Trok keunoe Jawa. Nyan seulama teungoh udép, hana masalah jak aju asai tanggong jaweueb, hana peue-peue. Lôn peugah lagèe meunoe, adakah lôn mengkritik? Tidak. Lôn teungoh lôn peugah nyoe, lôn peugah keudroe lôn. Teuma keubeutulan na ureueng droeneuh neudeungoe, meunyoe cocok, alhamdulillah. Artinya nyang tersampaikan nyoe bèk sampai lé geutanyoe teulah teusingoh. Peue teulah, hai ditangieng ureueng keuneuk meuninggai. Ureueng keuneuk meuninggai kan geupeugah hawa geukuah pliek, nyan ka saboh beulangong takot. Ha, até ka hai tapajoh lé sikaleue ureueng jok. Ha, idroe kuku nyang lagèe nyoe keuneuk si-si, kukup le ureueng putèh, peue na hawa na biya. Sabab teungoh hai teuh. Ha. Meunyoe teungoh tiga teuh, hawa teuh hai peutabah. Meuseue. Hai dak ureueng droe lagèe nyan cit. Ah watèe geutanyoe ka keuneuk meuninggai, dum na jatah geutanyoe. Bahkan seujung sendok air lheueh geupasoe iteubiet lom teungku. Nyoe sama dengan ka abéh. Deuh tadeungoe tanyoe haba malaikat muwakil, aneuk buah Malik Maut. Sabab Malik Maut nyan sigohlom geujak cok, bèk sampai salah cok. Han salah kop, insya Allah, ha. Pasti tepat sasaran. Nyang geumè catatan mandum, geubileueng ka abéh. Nafah tanyoe nyan soe bileueng? Raqib Atid. Meunyoe droe deh meunan bak bileueng, Allah Taala geupeuwajéb neupeuteuntèe ata nyoe geuyue hitong bak Mungkar Nakir. Nafah dari beuklam nyoe ka malam lom, padum goe tapeuteubiet nafah. Hasibu qabla an tuhasib. Coba hitong nafah nyang ka lheueh geutanyoe cok. Sebelum geuhitong uroe kiamat, sigohlom geutanyoe geupareksa uroe kiamat, taseumiké inoe donya, dum na nyang ka geujok lé Allah. Sebelum bermasalah, maka audit dulu dirimu sebelum para malaikat mengaudit geutanyoe. Teungoh geutanyong lé malaikat. Maka itu tajipeuriksa padub nikmat Allah Taala nyang ka tajok, nyang ka tajok agama padub. Oh, nyan hana mungkin lé tatong hitong macam-macam, dum nyoe jih lah. Allah Taala sayang keu geutanyoe. Nan toh Allah Taala geupeuadé geutanyoe. Artinya ada surah dalam Islam, barter namanya. Tuka barang. Geutanyoe habéh umu bak mita péng, han tarumpok peutima agama barokot. Teuseumayang kadang teulat. Nyoe uroe nyoe ka na péng, Allah Taala mantong geupreh geutanyoe. "Wa anfiqu ala ma razaqnakum," apa yang telah Aku berikan kepadamu sehingga engkau lupa untuk pulang. Tuwoe teuh keu maté bak taseutôt-seutôt ata udép. Bak tapeutheun-peutheun udép, ka trok maté hana tathèe. Akhirnya Allah Taala geutawar, bèk rugoe that. Geupeugah lé Allah, nyan atra kah nyan ka jeuet, lôn peumeu'ah, geupeugah lé Allah. Abéh umu droe keuh hana karumpok ibadat. Abéh umu droe keuh bak kapeutimang aneuk dan keuluwarga. Padahai Allah Taala ka lheueh geutham, "La tulhikum amwalukum wala auladukum an zikrillah." Bèk meubalot-balot geutanyoe ngon Allah, bèk meubalot-balot ngon huköm lam donya nyoe. Jangan engkau tertipu, jangan engkau terhalang untuk kembali pulang. Nyoe lagèe tapeugah beuklam beu. Na jalan nyang geubuka lé Nabi Adam untuk woe u syeuruga, dan Iblih ibuka jalan untuk woe u nuraka. Nyoe tanyoe nyoe tameurupah-rupah. Nabi Adam ka neuwoe bak Allah, neugantoe rasul-rasul laén lé Allah. Watèe ka abéh para rasul neugantoe deungon para alim ulama lé Allah. Tugas ureueng nyoe tok saboh. Meluruskan, membenarkan, memperbaiki, geurehab jalan nyang pernah geupeugöt lé Nabi Adam. Peue? Geutanyoe ka salah langkah, maka bertaubatlah. Lagèe nyang na dalam Al-Quran, tubu ilallah taubatan nasuha. Nyoe ata nyoe teungku kadang-kadang hadir bak jiwa geutanyoe. Oh, watèe tapeubuet kadang hai. Nyoe keuh nyoe fungsi tajak beuet. Nyoe jak-jak beuet nyoe ho tajak lé geutanyoe. Ada pih. Peue jak beuet abang gampông ta. Atau bagi nyang buet ikot beukat tau. Bèk ijeuet nan, hai kira awak gampông. Kan hana ikira awak Jeunieb, hana ikira awak Aceh. Ikira ka salah bijéh geutanyoe. Sabab na haba ureueng jameun. Meunyo Aceh, Aceh, meunyo Jawa, Jawa, bèk meujampu-jampu bijéh. Nyan haba barô jih. Meunyo ureueng Aceh perkumpulan geuh, hai bu. Bak beuet, na cit perkumpulan bak salah. Bèk tapeugah tanyoe göt that cit. Sabab kepala perampok ramé awak Aceh cit. Ha. Merampok barangkapat, jadi tetap nafi. Gurèe tarekat. Na di ijazah tarekat ceumeucue keu ureueng 15 droe. Ha, hai paleng kureueng jok pulsa 100 ribèe. Hai reumpok jok Honda saboh, pat ata lôn geutanyoe. Neupreh ilèe, inoe kukirém. Nyoe geutanyoe nyoe, tatinggai lam donya nyoe nyang bèk dok. Abéh umu tanyoe bak peutimang aneuk, meunyo droe teuka ka lucot untuk tapeubeutôi. Le tanyoe rhot lam desya kan, bak tapeutimang awaknyan. Iya aneuk, i lakèe HP. I tanyoe droe teuma HP tén-tén hana teuoh mat. Hana manyak lagèe nyoe, hana potak geuretak, nyan le that buka peugah, bèk kawoe lé keunoe. Duek meuho, ipreh-preh nyan takheun. Le that ngon ija, baru jih nyan. Manyak-manyak geutanyoe idéh gampông, barangkapat gampông teuh. Anggap buat di masjid teuh, kacok ié ka peuék lam guci, meunyo hana kuak wéh. Nyan teuh geupeugah jak wéh teuh, nyang paih mujeng-mujeng tapuwoe u dalam. Ya teuh. Nyang keujeuet ureueng jameun nyan na, beurangkapeue geupeugah teungku geuh. Hai maom, thon na turi maom. Entak ngon singoh ureueng boh, ureueng peugah na maom, meunyo mantong na gobnyan, kiban maom. Hom geuh. Hana maom. Baru jih teuh manyak-manyak, lôn hai lôn droe lôn. Tinggai bak rumoh abi. Ha, na éh tinggai bak binéh. Óh watèe ka lheueh beuet Quran geupeuleueh lampu. Mantong tapeugah haba ramé-ramé anggota beuet aneuk miet haba éh rumoh. Ka poh 10 malam mantong teng-tong ureueng peugah haba. Geukheun. Ang bubek gaéh. Maob i miyueb. Nyan teungku ikab ijamok han roh tatari ija. Nyan ban yo teuh. Pat maob. Oh. Hana muphom keudai. Artinya ada bahasa yang bahasa nyoe geuneuk peutimang bak geutanyoe. Maka lé geutanyoe nyoe kon haba maob jih. Nyoe donya nyoe maob. Entak ngon beurangkajan tanyoe han tatu'oh donya nyoe. Pajan barô tatujan donya nyoe? Óh watèe ka meuninggai tawoe bak Allah. An-nasu naim, manusia ini tertidur. Wa idza mata istaqadha, kalau mati baru geutanyoe tateupeue droe teuh ka jaga. Ha, meuteuh teukeudi na nyoe, na jih, na pulan, na pulen. Nyan teungoh lam donya nyoe kan? Hai tameulumpoe ju baju-baju sapo. Nyoe teungoh lagèe nyoe lagèe nyoe tameulumpoe nyoe, tameulumpoe jih keudroe teuh. Cukôp le peue nyang na lam ulèe teuh. Tapi Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Ad-dunya mata'ul ghurur." Dunia ini adalah tipuan. Dunia ini tak abadi. Yang abadi nyang teuh, "Wa ma indallah baq, wa ma indakum yanfad." Ata nyang na bak droe teuh abéh. Tabloe Honda, trép-trép tuha. Tabloe moto, trép-trép hana galak dilée. Tapeugöt rumoh, dudoe awot model. Tetapi meunyo ka takeubah bak Allah, maka selesai. Allah Taala geutawarkan bak geutanyoe, meunyo geutanyoe abéh watèe ngon aneuk. Bak tapeutimang aneuk cukup sibuk, hana reumpok seumayang, teulat seumayang, lain sebagainya. Maka aneuk nyoe jok bak agama. Ya Allah, lôn nyoe teusalah, ya Allah. Ya Allah, lôn ka salah deungon atoran Droeneuh. Maka nyoe, ya Allah, umu lôn nyang na bak lôn, nyoe lôn pulang bak Droeneuh. Nyoe nyang geupeugah geuyue infak. Apa yang kita infakkan? Apa yang ada. He. Ka. Ka ilée BO. Meuratéb teungku meudaleh até maté. Di taneuk meutinggai geutanyoe ka trok ureueng. La ilaha illallah. Dikheun lé ureueng bak punyueng teuh. Deuh tadeungoe teungku. Tameudoa beudeuh. Tetapi kebanyakan tidak. Telingamu selama hidup di dunia, mana yang kamu pergunakan? Ho le tadeungoe geutanyoe punyueng nyoe. Peue nyang dirindui lé punyueng geutanyoe lam donya nyoe. Maka nyan keuh nyang deuh tadeungoe até maté teuh. Ramé ureuëng teungku hana seulamat. Nyang keujeuet para ulama geuklik, beumaté dalam keadaan seulamat iman. Lheueh tameurateb maté, trok lam kubu langsong nyan geutanyong lé malaikat. Hana geutanyong padum péng ka. Hana geutanyong padum boh meulintée ka. Hana geutanyong ubé na raya rumoh ka. Kan nyoe peurtanyaan malaikat nyoe hana urusan ngon. Tapi tanyoe akan tameurusan deungon malaikat. Peue geutanyong lé malaikat? "Man rabbuka?" Toh Tuhan kah? Nyang keujeuet peue geukheun lé malaikat Jibril bak Nabi Muhammad, "Ya Muhammad, ahbib ma ahbabtaka fa innaka mujzi'un bih. Fa innaka mufariqun bih." Cintailah sesuka hatimu, tapi ingat, suatu waktu engkau akan berpisah dengan cintamu itu. Sayang that keu peurumoh, meuawai-awai. Meunyoe kon awai meuninggai geuh nyan, meuninggai geuh nyan. Sayang that keu aneuk, juga lagée abah nyan. Sayang that keu hareuta, lagée abah nyan. Meunyoe kon awai habéh péng, awai habéh tanyoe. Nyang jeulaih ata nyan tinggai nyoe. Man kiban cara lé geutanyoe ngat ék taikuti ata nyoe. Nyoe keuh nyoe teungku peureulée tajak beuet. Walaupun geutanyoe dalam rantau, tetapi alhamdulillah di mana-mana lôn kalon. Geutanyoe nyang ka tajak meurantau-meurantau, baik di Jawa, di Medan dan lain sebagainya, di Malaysia, di Singapura, nyang ka tangieng-ngieng. Ureuëng Aceh na perkumpulan. Walaupun hana meulasah, na rumoh. Nyang lagée geutanyoe nyoe keu masalah meulasah salah gamba. Memang salah gamba. Kon meulasah, taciptakan meulasah keu rumoh. Nyoe beureuséh lagée ureuëng geutanyoe nyang na di Himalaya. Malam pengajian na rumoh ureuëng. Geuseudiakan teumpat bak gobnyan untuk beuet, dudoe nyang na beudôh jak. Peue tujuan tajak beuet? Kon keujiet nguk. Peubuet cit. Pabeuh nyawa. Jak peugadôh bangai. Ho neujak, ku nak mita teunang siat. Nyoe keusimpulan beuet. Nyang geutanyong lé ureuëng nyoe peue lé Abiah na geuwoe lé gob. Bagi cok KTP nan, karab ku peugah. Nyang ka beres tawoe cit. Kalau lé ureuëng nyoe tiep malam, tiep malam, bahkan uroe-uroe malam. Artinya tamuduek-duek, ngat na manfaat udeb. Sabab na peurtanyaan singoh. Nyang teuh Rasul, "Man nabiyuka?" Ngat harôh tajaweueb Nabi Muhammad. Maka lé geutanyoe sayangilah kepada aturan Rasul, bèk bantah-bantah. Rasulullah sayang that keu geutanyoe. Nah, Rasulullah beutôi-beutôi sayang keu geutanyoe. Meunyoe teukeudi taneuk peugah dub na sayang Nabi kan, hana habéh tapeugah. Nyang na ka keuh ék tapeugah nyan, ék nan teuglom, ék nan teudong, lôn teuiem, droeneuh teuiem, hana droe peugah lé. Karena tak ada bahasa yang bisa digambarkan kasih sayang Rasulullah kepada umat. Ujung-ujung geutanyoe berlinang air mata. Aduh, takli. Hana payah tanyong dub na sayang Nabi geutanyoe. Rasulullah meunoe geupeugah, "Mandum umat lôn tamong syeuruga, keucuali nyang han tem." Mangkang gawai lah. Peugah lé Rasulullah, "Kullu ummati yadkhulul jannah, illa man aba." Semua umatku itu masuk surga, laki ataupun perempuan. Atas nama umatku, semuanya masuk dalam surga. Allah pertama sekali membuka pintu untuk umatku. Semua boleh masuk. Jadi, geukheun lé Rasulullah, "Mandum ya Rasulullah tamong?" Geutanyong lé sahabat. "Nyo." "Man hana meusidroe pih hana tamong?" "Hana, kecuali ureuëng han tem tamong." "Illa man aba," kecuali orang yang menolak untuk masuk dalam surga. Akhirnya para sahabat kan hireuen geuh. Geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasul, ék na teuma ureuëng han itulak tamong dalam syeuruga?" Na? Nyang teuh ureuëng nyan, nyoe bèk roh geutanyoe. Orang yang menolak ajakan untuk berbuat kebajikan, ha, nyan ureuëng tulak han tem tamong syeuruga. Beuh, bèk roh geutanyoe. Tameudoa bak Allah bèk roh keuluwarga tanyoe. Kiban makna, "Man ata'ani," neupeugah Rasulullah, "yadkhulul jannah." Siapa yang patuh taat terhadap aturanku, maka orang itu sah masuk surga hari kiamat. "Wa man asani faqad aba." Maka siapa yang melawan sunnah lôn, neupeugah lé Rasulullah, maka ureuëng nyan lah nyang han geutem tamong dalam syeuruga. Nyoe tanyoe, inoe Jawa nyoe kan, nyoe tanyoe ureuëng sinoe. Nah, nyoe lôn lakée meu'ah, keubeutulan, nah, nyoe kon lôn beubeda-beda. Nyoe khusus bacut. Meunyoe keu ureuëng nyoe, Alhamdulillah, tanyoe ka tapeugah bunoe. Mukmin ikhwah. Nyoe nyang peureulée lôn peugah keu ureuëng di Jeunieb nyang tinggai inoe lam rantô. Ureuëng droeneuh sigohlom neujak meurantô keunoe lam kawan geutanyoe nyoe na panitia aneuk yatim di gampông. Tanyoe nyoe padum buleuen treuk tasantôn aneuk yatim keucamatan. Seu-Jeunieb Raya. Leubeh kureueng aneuk yatim di Jeunieb Raya lhée boh keucamatan, 3000 droe yatim piatu, dari Peulimbang sampai trok Pandrap, data na bak lôn. Kuasa nyang ka u likot, tajok keu awak nyoe bacut-bacut saboh. Sie 1 kilo. Breueh 5 kilo. Seutrom dua boh. Peureulée péng watée nyan, kareuna nyang tatarget daerah paleng dit tapeugah. 300.000 saboh. Hai nyang guna kana breueh-breueh ataupun 250. Adakala 200 lah. Berarti breueh 5 kilo, seutrom dua boh, 200. 200 takali 1000, peureulée péng 100 juta, 200 juta. Bék neubeuet mata cara tuak adoe di Payeekeumbong. Bék lôn peugah masalah nyoe. Dan nyang tasantôn nyan kon syara lôn. Artinya kon syara darah lôn. Syara nyang neupeutuntot lé Allah. Meunyoe neukheun lé ureuëng droe, "Man kamoe nyoe kon ureuëng Jeunieb biasa hana peureuh." Na rumoh keudua, kita ini mukmin. Dan lam kawan ureuëng droe nyoe na panitia santôn aneuk yatim di dayah Rohul Mudi. Tanyoe ka tasantôn aneuk yatim lam sagoe geutanyoe ka tujoh goe. Lam sithon ka tujoh goe tasantôn yatim bacut-bacut saja. Walaupun gohlom sép. Na neutuka aneuk yatim nyan payah tasantôn. Na neutuka. Bék na peugah lôn yatim kuci ya biya. Nyang kon yatim hana kuat jak keunoe. Adoe geutanyoe juga akan jijak keunoe. Meunyoe andai kata hana peurunoe. Tanyoe na simangat tajak lawét nyoe mantong na ureuëng tuha di nyoe. Mantong na ureuëng nyang kalon. Ah, watée tajak na ureuëng teurimong teuh, na ureuëng pugoe-pugoe teuh. Lôn kalon mak lôn nunggu. Ah, watée uroe mak meugang, lôn awai meuninggai mak. Awai meuninggai ayah. Na adék lôn yatim. Dan bahkan dalam usia yatim. Thon pertama ayah lôn meuninggai, adék lôn Teungku Jarjani. Alhamdulillah, nyoe uroe nyoe beu-beu jeuet. Ka geuseumeubeuet bacut-bacut. Di bak dayah Abi, bak dayah inong meulasah blah. Nyang abéh anco até lôn bak saboh malam 27 Ramadhan, iwoe di meulasah, di rumoh teungoh lôn beuet Quran, idong bak pintoe, ie mata meuléng-léng dua di rumoh. Lôn tanyong pakon ka klik, thot deuet, hana iseuôt. Makin brat lôn tanyong, makin imoe. Dudoe hai pike lé, icok ulée peuéh lalu muang lôn. Kita nyang maklum dan teupeu na keujeuet anco até kuntang uroe nyoe. Apa? Ilôn na bajée uroe raya aku ikut. Beureutoh ubong hak kumoe. Baik, kamu tidak beda. Hana baik memang. Lôn cok, lôn peuéh, lôn com-com, lôn buat. Dong dua, na lôn meunan. Meunyoe gob dibloe bajée saboh, lôn dua boh kubloe bajée pakat. Dua boh kubloe pakat. Insya Allah, malam nyoe ada. Malam nyoe, ya, atau biar udah. Ureuëng paji ureuëng nyoe keudeh jihnyan ka siap ureuëng nyan geupreh lôn pajan lôn teubiet teuka. Nyan keuh nyan hikmah persaudaraan, keumeunang. Ilôn lôn jak keunoe bak ureuëng droe, meunyo hana meuturi geutanyoe tameuduek-duek lagée nyoe. Nyang keujeuet bék tapeugah hana faedah tameungon ngon jih. Na teungku faedah meungon ngon ureuëng. Bék beda-beda ureuëng. Ngon ureuëng sôk dua puntông payah tameungon. Pakon? Na watée alang geutanyoe taneuk kunci honda lam got. Taneuk jak cok geutanyoe luweue panyang. Meunyo na ngon luweue puntông, iji teukamai keu nyoe. Kan gara-gara na ngon. Ngon pancuri bah tameungon ngon. Paleng kureueng, ka hai patéh tanyoe han tapeugah bak jih han tabri cu-cu, nyang hana tanyoe hai cu. Hana mangat jua tangon. Na faedah. Itanyong bak lôn, "Bang, na bajée uroe raya?" Iji bayang meunoe, karena ayah hana lé. Icerita bak lôn. Na ngon jih ka geubloe silop, geubloe bajée, ipeuleumah bak jih nyang nan aneuëk miet iban jih. Singoh beungoh Teungku Mak Meugah, nyoe menderita lom. Mak tanyoe nyang janda-janda nyang awai meuninggai abu teuh, nyang geuteubiet u keudè teulah. Lheueh leuho geuteubiet. Lôn mak droe lôn. Ikheun lé adék lôn nyang cut-cut, tanyoe ka muphom lah ka rayeuk. Mak, teubiet ju keudè hai. Neuk bloe sie. Sie geujok lé ureueng ka na hai, na geujok lé abi bèk oh. Geujok lé abati bèk oh. Peue teuma geupeugah lé mak lôn. Neuk, siat treuk lôn teubiet. Nyoe ramé that ureueng. Hana pat tadong. Padahai nan tukon. Péng lam dompet keu 70 ribèe. Kiban geubloe sie gob 70 ribèe péng. Kalau ini kita ingkari, ingat, Allah mengharamkan syurga untuk dirimu. Bèk-bèk preman-preman droe jinoe lam donya nyoe. Nyoe lé geutanyoe, nyoe khusus, nah, keu rekan-rekan nyang na di Jeunieb, nah, bahkan ureueng di barôh, ureueng droe panitia, meunyoe ureueng droe ingin bergabung, hana masalah. Padub neujok ubé-bé mampu. Nah, adik-adik geutanyoe hebat. Ka jeuet nyai. Meunyoe takait-kaitkan panyang. Panyang. Nah, ka jeuet Rasulullah. Han geumeureumpok ngon ureueng tiep-tiep boh. Rasulullah merasakan jadi terhina gobnyan dalam masyarakat. Han dianggap Rasulullah nyoe orang hebat oleh para kaum Yahudi. Meunan cit na fakir miskin di gampông. Nyoe insya Allah, nyoe hana treb lé berarti. Uroe nyan, kamoe treun lam gampông, aneuk muda ramé-ramé, kamoe mita breueh lam gampông rata rumoh, duek-duek nyang geujok. Takumpolkan, tabagi keu aneuk yatim nyang han treb baru tabloe. Meunan cit péng, geujok lé gampông bacut, dimita sumbangan bacut-bacut sapo rata rumoh ijak keudua pemuda. Nyang han treb baru lôn tanggong ilôn. Artinya, lôn mita ilôn pat nyang na, nyang aneuk yatim nyan beuna. Oleh nyan geutanyong lé malaikat lam kubu, "Ma kitabuka?" Mana kitabmu? Teuntèe saja meunyoe uroe nyoe takheun Quran kan. Nyang teuh kitab suci kan. Al-Quran. Geutanyong meunoe, "Ma imamuka?" Nyang teuh imum kan. Quran ka jaweueb nyan. Adakah kita bisa menjawab di alam barzakh Al-Quran sebagai imam? Na roh geutanyoe ureueng lawan Quran, ibarat that deh. Dan le hal-hal nyang laén nyang geuteumanyong. Ka. Nyoe tanyoe tajak beuet malam nyoe nan teupeue dan beuet-beuet malam laén. Ho ka jak? Keunoe jak rilek siat. Bèk neujaweueb neujak beuet. Itanyong lé ureueng, mudah-mudahan kah jak beuet, peue jeuet. Ada namanya buta huruf di gampông mah. Ipeukhek lé ngon, bèk nyan jawaban, ho keuneuk jak. Keuneuk rilek dah. Kau minta tenang. Man ék nyoe teungku teunang ngon beuet. Meunyoe kon, berarti tabalek lom nyoe. 40 minét lôn ka lôn peugah haba ngon ureueng droe. Singoh ramé. Na teuingat nah, lam minét nyoe. Singoh beungoh payah neutôp phôn keu jihnyan. Nah. Neujaweueb beutrang beujujur. Hana, pakon, lalé neudeungoe haba lôn. Ilôn pih nyoe sakét ku, nyang teubeutôi jih sipayah kuah peunomo droe ku nyang ban leumoh. Gadôh sakét lôn, pakon, lalé lôn peugah haba ngon droeneuh. Teuma lam siuroe simalam 24 jeuem, han ék taikot beuet sijeuem. Ka hana siuroe sijeuem, 3 minggu sigoe, kon beuna meusijeuem. Bèk susah mulai phôn lahé tak ngon maté, tapi-tapi susah. Pat teunang ku banyak beuet. Nyan mandum na masalah droe nyang bèk peugah tan. Teuka nyang talak mandum mutalak masalah. Mandum geutanyoe na masalah. Na nyang masalah susu aneuk miet kabeh. Na masalah geutanyoe na tameujanji di gampông gohlom tapeutrok. Bunoe seupôt ka i-SMS lom. Iban kapreh ilée. Ha, gét tijak hana peucaya keu bumoe. Kabeh ureueng taseuleueb bunoe kon. Hai tathot ih. Teutapi ban trok keunoe, tabeudôh taduek siat. Nyoe kiban lom. Gohlom takheun bismillah, mantong meumasalah. Na péng teuma siat treuk, nyoe siat treuk wallahu alam kan? Bak phot ju masalah. Hana payah trok rumoh. Nah, inan bak trah nyan aju. Ya, lé ku inan meudeh bèk lé habéh beuet. Pakon aman teuh siat bu. Meunyo hana tanyoe 24 jam dalam masalah. Inilah yang telah diakui oleh Allah dalam Al-Quran. Peue neupeugah lé Allah Taala dalam Al-Quran? Untuk geubri kabar bak geutanyoe lé Allah. Yang bahwa, "Ala bizikrillahi tatmainnul qulub." Adakah kamu meragukan dengan mengingat, artinya menjalani apa yang dititahkan oleh Allah yang telah neupeugét bermacam-macam aturan? Tapi keu meunyoe taseutôt akai geupeugah lé Allah, tanyoe nyoe akan stres teuh. Kon. Orang yang menyimpang daripada agama, dialah orang yang merana sepanjang masa. Hana kucoba geutanyoe meulanggar. Dan na inoe lam donya nyoe, na tam na rasa mawoe ureuëng droeneuh? Na. Na tam mawoe? Galau, meunyoe keu awak inoe galau. Dan kon galau pura-pura, galau tingkat tinggi lam judul. Nyan ureuëng lewat hana ithée. Udeb ka lagée udeb, siteungoh keuhidupan. Nan tukon pakon mawoe. Nyoe lé antara geutanyoe nyoe, ureuëng peutima mawoe gampông, trok keunoe. Trok keunoe mawoe silop. Trok keunoe nyoe ka keu nyoe bah dawoe geuti. Kon siagoe. Nyan teuka peugah idéh ijini nyang beureugon, teuka peugah itam langa, bék tajak meutamah bangai keu trok keudeh. Hana doh droeneuh gurée. Nyoe cok ka kupulang. He. Sama-sama awak droe ka teunang-teunang that inoe, ka éh lam rumoh ijo beudôh. Padahai tok meulasah nyang na jai ijo. Lalai mai tapeutab, mai taparit that meubantai keu kadang that. Tapi hana masalah nyan. Ah, watée ka rida até teuh kan? Mangat cit. Ah, watée tawoe teuh éh hindreun. Bulang seupôt ka turi bantai droe teuh. Pakon bai munyum. Meunyo ka salah bantai nyan han teungeut teuh kai. Nyan ban peudeh udeb teuh keunoe. Teuma tanyoe meunoe. Nyan bék salah. Mai tatanyong pakon ilée mawoe teuh nyan. Artinya mawoe nyan putra susah tanpa sebab. Hana tateupeue putra na masalah, peue nyang tapeubuet kon. Taduek inoe kon, taduek idéh kon, tapeubuet jih kon, tapeubuet jih kon. Sapeue laju han mangat. Nyan nan tukon pakon, na ureuëng jak teumanyong bak Hasan Al-Basri, dan na ureuëng teumanyong bak Rawyani, na ureuëng teumanyong bak Sofyan Suri. Peue geuteumanyong? "Wahai Aba Abdullah, apa gerangan sehingga diriku tak mendapat ketenangan? Lôn lam padum uroe nyoe susah lôn that, peue masalah?" Pakon lé meunurot droe? Geutanyong balek tanyong, "Pakon ma? Pane kuteupue ma ilôn susah droe? Na neumutang droe bak gob?" Hai biasa ureuëng susah nyan ureuëng mutang. Nah, nyan ka lheueh na dalam hadis, ureuëng peudong utang nyan ureuëng beuh keuteunangan. Teuma meunyo tamutang untuk agama, hana masalah. Na cara aman geubri lé Allah. Geutanyoe geutanyoe. Mana mutang, hana pulai, hana cit. Nyan keuh, pakon teuma itu susah lôn. Alasan-alasan nyang menyebabkan susah hana sapeue na geureumpok. Dudoe geukheun. Inoe nyoe nyang teupeue droe. Kenapa kamu bisa galau, kenapa kamu bisa susah? Hatimu dalam keadaan gundah, engkau tak mendapatkan ketenangan, padahai dumpeue teunang. Taék mata kan, tapudeb até, rilek, lam até teuuem. Pudeb até teujuek, teupeuleuet teuuem. Ah, watée taneuk éh, até han taéh, teungeut. Watée taéh, ijak-jak. Tanyoe ka lam rumoh. Badan halôh ka trok u gampông, pajan teungeut teungoh. Memang han teungeut teuma meunan. Akhirnya geuteuba lé para aulia nyan. Adakah dalam hatimu ingin berbuat salah, bermaksiat kepada Allah? Maksud droeneuh, droe lam até neuh keusoe na beungéh neuh. Peue na dalam até droe nyang gohlom neupeuleumah? Neuci ungkapkan beujujur droe ngon lôn tuoh biubah. Karena ulama-ulama nyoe dokto spesialis, Teungku. Nyang keujeuet ah watée tanyoe tabeuet inoe dalam rantau, payah peubeuet meunurot rantau. Yang paling kita butuhkan di sini adalah ketenangan dengan pas-pasan nyang na bak geutanyoe, tetapi tanyoe beuaman, beutentram. Man peue kita Bék fiqah mantong beuna tasawuf. Óh lheueh nyan beuna ileumèe tauhid. Tapi tanyoe tinggai lam nanggroe. Lam nanggroe, lam nanggroe kan hana dong syara teuh. Meumasalah. Geuteuba lé Sufyan Suri, "Kamu punya salah dengan Allah. Hatimu sedang menjahati seseorang." Dudoe geukheun, "Ya." Rupa jih tanyoe ban lewat ureuëng kan, hai takhém-takhém, ibi saleuem. "Assalamualaikum," ikheun lé ureuëng ban trok. "Waalaikumsalam, ruméh teuh lom." Lam até teuh, tinggai até tangieng jih. Cukôp sakét até teuh jih. Nyang paih talhôi. Beutôi-beutôi beungéh teuh. Peue sabab, wallahu alam. Pokok jih tanyoe dendam teuh jih. Aléh peue-peue na masalah pribadi. Tapi nyan hana jiteupeue. Nyang tapeuleumah bak ureuëng tanyoe göt. Lam até tanyoe hana göt. Nyan keuh nyan sabab mawoe geubri lé Allah. Meunyoe Allah sayang keu geutanyoe, nyan langsong geuteugor até geutanyoe lé Allah. Man ék geuteupeue, "Innallaha ya'lamu ma fi sudurikum." Allah Taala tahu apa yang ada dalam hatimu. Teukeudi meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, bék sampai desya nyoe lahé singoh. Sabab meunyoe ka treb-treb that imakon lam até, kok roh teumiké kita peulahé treuk. Nyan geupeutobat tanyoe lé Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Kiban cara tapeuubat? Meunyoe memang na fitnah, kiban cara tapeuubat? Ambil wudu, salat sunat dua rakaat, istighfar sebanyak nafas yang ada, artinya semampu. Setelah itu bersalawat. Tak sembuh sekali duduk, maka duduklah berulang kali. Insya Allah tanyoe akan aman. Sabab seulama tanyoe mantong iri-iri keu gob, nyang ka tapeubuet gadôh mandum. Uroe kiamat geutanyoe jeuet keu muflis. Taibadat na, uroe kiamat geutanyoe rugoe. Makanya Rasulullah neupeugah bu, "Hasibu qabla an tuhasib." Hitung dulu dengan rincianmu sebelum para malaikat menghitung dirimu. Nyoe tika uku lé bacut-bacut. Tauku nyoe dubnoe ka umu, dubna na ibadat. Dubnoe ka treb taseumayang, dubna na khusyuk. Dubnoe ka geubri hareuta lé Allah, dubna nyang tainfak keu agama. Até geukheun infak keu agama nyan hana meucéh jok keu gob, Teungku. Infak keu agama teumasok keudroe teuh. Tapeugöt rumoh lé geutanyoe beuaman. Keupeue tujuan? Bék dianggap lé ureuëng di luwa Islam seolah-olah ureuëng gasien, ureuëng Islam nyoe ureuëng papa. Bak peugöt rumoh karaya nyoe, nyoe marwah kadang. Bah tapeugöt. Bék sang-sang nyang ék peugöt rumoh raya tok péng haleue, péng haleue jeuet tapeugöt. Untuk lawan embong awak jih, untuk poh embong ngon embong, tapi nyang sayang, lheueh embong tanyoe hana sapeue ubat lé. Nyoe nyang raya masalah. Kon lheueh buet geutanyoe bak peuubat peunyakét gob, sakét jih, sakét droe teuh na, sakét gob jok geutanyoe. Nyoe cukup susah. Maka dalam hal nyoe, dalam masalah nyoe, tanyoe tajak beuet nyoe bék beu-o-beu-o ban jak beuet. Perkumpulan beuet nyoe kon untuk jeuet, Teungku. Hai di gampông tabeuet han jeuet teuh. Nyang memang hana tajaga keudéh gob. Man trok keunoe reuncana ya phai wa minggu. Hana mungken nyan. Idéh nyang leubeh watée han ék tapeulaku. Peue lom uroe nyoe memang ka han ék watée deh. Bunoe lôn peugah awak kumoh, nyoe kuwoe aju, nyoe kubalek lom ku-ui lé. Pakon, kukira-kira sang dajia bagaih trok keunoe. Até iteubiet dajia singoh sang awai trok Jakarta aja. Pakon, awai beungoh nyoe. Ngon ijinieb, berarti ijinieb teureubok plueng lah, mereka meugah inoe ka taplueng aju. Ha, sijeuem kemudian baru iteubiet mata uroe ijinieb. Inoe ka ap ijinieb mantong rilek. Ha. Bit teuma iteubiet dajia nyan, iteubiet. Pajan iteubiet? Rasulullah ka lheueh geupeugah, Allah ka lheueh geupeugah, Rasulullah ka lheueh geupeugah, para ulama ka lheueh geusampaikan. Kiamat itu ada. Taakui mantong na. Untuk terjadi kiamat butuh proses. Ada sugra, ada kubra. Artinya alamatnya. Na geukheun tanda kiamat ubit, na geukheun tanda kiamat rayeuk. Tanda kiamat ubit beuki, lahé Nabi Muhammad nyan kiamat ka geumulai. Begitu lahé Rasulullah u donya, hari itulah kiamat sudah mulai masuk sedikit-sedikit. Nyan tanda phon. Pat tanda kiamat meunyata baroe jih? Neupeugah dalam kitab nyoe, dalam kitab Tanwirul Qulub, nyang pertama, na kheueh faminha, nyang pertama lahé Nabi Muhammad. Ha, bi'sah. Dan deuh lahé umat Nabi Muhammad. Uroe nyoe umat Nabi Muhammad le. Berarti nyoe siteungoh dalam kiamat. Bék tajak bantah. Berarti meunyoe tanyoe tabantah, nyoe masalah. Allah Taala neupeugah dalam Al-Quran, "Wa'tadna liman kadzdzaba bis-sa'ati sa'ira." Siapa yang coba-coba berbohong dengan kiamat, baik dengan perkataan, perbuatan, sifat dan lain sebagainya, neraka Sa'ir tempatmu di hari kiamat kelak. Tanyoe tatapih-tapih, ya. Kena ureuëng peugah nyoe karab kiamat, hana mampu peugah, ka mampu cap dah. Kiamat nyan hina, ka pikir kah gob hana geuteupeue ka jak watée. Bungéh nunggu. Nyan ureuëng meulawan kiamat dengan lidah. Ada kala geutanyoe talawan kiamat dengan perbuatan. Kiamat ka beuteh talawan, talawan laju. Ka tateupeue watée uroe kiamat nyoe phak mandum. Meusineuk bak kayée hana geukubah lé Allah. Donya nyoe jeuet keu abée mandum. Meusidroe ureuëng hana tinggai. Geutanyoe ka tapih dah. Iban taneuk peugah teuma kiamat nyan cit trok. Cuman bèk sampai donya dan akhirat han, bèk sampai lagèe Cina gasien keuneuk tuha. Hai buet. Di donya kaya, di donya gasien, uroe kiamat papa. Ikeu mé keu syeuruga, nyang hana kudoe, nyang tapeugah leubeh keudroe-droe. Ka bak kira-kira, tamong lam syeuruga, mai kah? Beungèh teuh di ureueng tanyong na. Pakon ka teupeue siat han tamong. Aduh, ka tanyong gob tamong lam syeuruga, tapi kah tamong. Nyang na? Ya. Meuri jih teukeunong droe teuti meunyum. Até keunong kan? Ya. Nyoe goh. Siat nyoe kalon. Siat baik siapa pun. Ini namanya ada masalah. Geutanyoe ka terjebak dengan dunia nyoe. Nyoe taciteubiet bacut-bacut. Cara talah droe ngon beuet mu. Geupeugah bacut-bacut, bacut-bacut. Akhirnya göt keudroe deungoe. Pakat ureueng untuk jak beuet, nyan ka rot jak beuet droe teuh. Ha, tapakat ureueng nyan magen, lagèe geupeugah lé ayah teuh geujak uroe nyan magen bak beuet. Magen bak mita phala, pakat ureueng laén. Na tamé ureueng meulhèe droe. Teuma keuneuk pri geutanyoe. Nyan ikheun meurangkabu. Iman that kah lé ka pakat gob ka jak lé. Ha, ikheun bak meurangkabu, kan lheueh tajak. Pakon tajak ngon teupaksa, hana masalah. Tajak tateubiet di keudè keunoe teupaksa. Tapi 'oh watèe trok keunoe kan, geutanyoe na bahagia. Peue bahagia? Di saat tapeutimang agama beuh, geutanyoe rilek. Geutanyoe peugah bunoe, tarumpok enjoy walaupun sesaat. Ka jeuet. Daripada phon teubiet mata uroe geutanyoe cacen, entak ngon teubiet sigoe treuk gohlom tiek takhé. Hah? Tentang jangieng dongeng. Padahai kan ini antara waktu masalah. Nyoe teungoh beuet lagèe meunoe kan? Aman, bèrèh beuet malam nyoe untuk meuteue. Tapi adak bèrèh dah na kreci. Nyoe jak kon beuet hana meu'oh, ilôn pih kuat peulalè droe kudang-dang beungoh. Sama-sama keunoe. Artinya, nyang ka item aman uroe nyoe bak beuet. 'Oh watèe bak beuet nyan le lalè ureueng. Nyang hana item lalè kan bak seumayang. Meunyoe beuet gagah, teupeugah seumayang ka jak jukah ilèe. Meunyoe pakai nyang beuet jih jukah tueng ureueng. Nyang hana ka jak, ka jak dua teuh. Ha, ataupun meunoe, ilôn hai kujak sakét ku, meunyoe keuneuk beuet, na honda empat balok. Gak that kai kau kah, kumita phala baju treuk. Até tapakat seumayang, maté hai teuh. Nyan na cit ureueng lagèe meunan mu. Artinya, dari barokon hana ka meuhina. Lagèe nyoe lah kehidupan. Sedikit demi sedikit, kalau kita terus mau dan mau, pasti kita akan diberikan ketabahan oleh Allah. Nah, maka oleh karenanya, na lom geupeugah tanda kiamat. Nyang terbalik keadaan. Yang jujur dianggap khianat, yang khianat dianggap jujur. Terbalik. Ureueng jujur uroe nyoe hana soe peucaya. Insya Allah takheun. Idheun lé ureueng. Iban kajak ureueng laén meuga. Hom, kan bèk hom kajak. Insya Allah, bèk insya Allah, meunyo jak, jak laju. Pakon hana peucaya lé. Nyang kuat até beukiban, kajak, kujak. Nyan lagèe nyan mafé ureueng. Kiban cara takheun jak, kadang meulikot tawoe nyang meuninggai deh. Utak. Nyoe uroe nyoe donya terbalik. Kon uroe nyoe ka beurujéh. Yang jujur dianggap dusta, yang dusta dianggap jujur. Sehingga itu biet bahasa bak awak meukat ubat idéh Aceh. Ureueng Aceh dikabar bangai. Meunyo tapeugah biet-biet han geubeutôi, baru geubeutôi beutapeungon. Termasuk Cik Nasrun, han beungéh. Nyan jak sering geupeugah jujur geuh nyan. Peugah nyoe ubat lagak dah, nyoe ini itu, dum nyoe neuboh bak glung nyoe, nyoe pun maté ukeue-ukeue. 40 thon. 40 thon. Glung meusumpah, 40 boh rumoh wiyueng uneun hai jak lé. Ngon beureukat ubat nyoe, nyoe kon ubat pura-pura, ubat Cik Nasrun, padum yum meureuke. Bagi, Pak. Ha, bagi-bagi ureueng pih ka yakin tu. Ha, dudoe teuka lheueh keu peubloe mandum, ka sép péng untuk woe geudong geukheun. Nyan bèk neujak boh bak badan. Leumbam neuleujeuet keu meuruwa. Nyan kon ubat glung. Sabon bé. Meunan pép-pép, ngon pép-pép laju bèk neumupat meulikot. Teuma nyoe dubnoe ka kupeungon, beungéh meusit. Meukeue-keue kupeungon. Hai dak kujak u rumoh, ie saboh glak ka neubi cit. Tanyoe sabe-sabe Islam, anggaplah itu uang 5.000 sudah hilang. Lagèe jiwa ju. Geupeugah, ureueng droen cit lagèe nyoe ka. Meunyoe kupeugah jujur, han tem. Meunyoe kupeugah hai neubi péng 5.000, droe ku aneuk di rumoh ka deuh. Hana bi maté, hana bi. Malaén hana mudong seumiké ka kupéh kupeugah. He. Meunan teungku keuhidupan uroe nyoe. Meunyoe nyang ada ori-ori dianggap palsu. Nyang KW-KW uroe nyoe asli. Lagèe nyoe lah kejadian. Dunia terbalik, itu tanda kiamat. Dumpeue meunan nyoe. Taseumayang, salah. Taseumayang, nyang ikheun lé ureueng, beureukoh bantok. Nyang ka taseumayang gob buah ka? Hai kiban bèk taseumayang, tanah ka lumpoe ka meuninggai? Ipeukabèe. Hah? Até taneuk meuseudeukah, le bacut tajok. Nyang pajan ka meuseudeukah, ka meureugoh bandum nan ka bajok. Hai meunoe tameuseudeukah ju, kiban dan peugah man, pasti kon péng droe keuh. Nyan nyang kheun lagèe meunan tho, ureueng nyang saban ngon geutanyoe. Ibarat keu dia takheun keu jih. Maté kheun balek kan wajar-wajar mantong. Meunoe teungku keujadian. Óh lheueh nyan geupeugah lom, nyoe bèk tabaca mandum maté watèe. Óh lheueh nyan wa tatwilul fil bunyan. Ureueng meuluwah-luwah bangunan. Padahai kuburan cukup sempit. Hari ini orang membangun rumah bagaikan istana. Cukup bahaya. Ureueng nyang meutinggi-tinggi bangunan ureueng dalam kan. Artinya kita sudah mulai hidup bukan dengan kebutuhan. Tanyoe ka tacok atau donya nyoe kon lé untuk kebutuhan. Nyoe keuh nyoe nyang beungèh Allah. Makanya Allah Taala peue? Ad-dunya mal'unun. Dunia ini terlaknat. Wa mal'unatun ma fiha. Apapun yang ada di dunia ini semuanya terlaknat. Yang tidak terlaknat yang tapakai untuk udép agama Allah, zikrullah, dan yang tapakai untuk udép ileumèe Allah, nyan nyang hana geulaknat. Nyan jeuet mita péng ubé that. Meunyo han sép jeuem uroe, tamah jeuem malam. Beutôi, lôn keuneuk udép agama Allah. Kiban cara, na aneuk-aneuk keumuen di gampông hana péng. Peugah bak jih, putra peureulèe kah kajak u dayah peugah bak lôn. Padum yum kitab kah lôn bloe, nyang bèk kaplueng. Meunyo kaplueng kuwoe keunan, ka ingat beutôi. Padum peureulèe péng kah, padum peureulèe péng kah, peugah bak lôn. Hai bèk tapeumanja até. Artinya dukung mereka untuk terus belajar ilmu. Nyan hana peue-peue. Mita aju péng na. Karena meunyo donya nyoe taneuk peusapat keu donya, han meusapat, Bu. Na dalam kitab nyoe, geutanyong lé para alim ulama. Nyang pajan beurita nyan. Nan donya, teuka meuninggai teuh. Watèe ka tanyoe ka meuninggai, geuneuk pasoe lam ija kafan na peurtanyaan sikrek cukup sakét. A tajma'u dunya au dunya tajma'uka? Liman tajma'u hadza? Li nafsika au li ghairika? Jawaban hana lé. Peue arti? Hai manusia, nyoe kah ka jadeh maté, inoe ka kawoe bak Allah. Ka ci peugah beujujur. Peue kah tukang peusapat donya nyoe ataupun donya nyoe nyang peusapat kah? Nyan ubena keureutah nyang ka kapeusapat. Hai notaris meuseu. Péng. Taba-taba keureutah nyan nyang keudroe teuh. Han sép, han sép inong. Nyan tok buet. Nyan teumaté teudeungoe, deuh tadeungoe. Kami na meurumpok meunyo teukeudi ka meuninggai mandum ka. Ha, teungoh, oh, teuka meuninggai nyan, paleng kureueng tinggai nyan. Nyoe na geupeugah lé Abiya jameun. Tapi hana arti lé. Tapi nyoe nyang ka peusapat nyoe keu soe? Keu droe ataupun keu gob? Jelas 100%. Notaris geutanyoe ratusan lembar. Haiek bileue. Na barangkaih pribadi tanyoe untuk takubah surat penting. Nyan ata nyan teungku teungoh udeb dalam peungieng. Ladôm na ureuëng keuneuk meuninggai geuh awai peutupat nyoe lé aneuk. Tawoe lé mandum ijok keu gob. Nyan nyata, bék tapeugah keu gob. Nyoe tanyoe ureuëng udeb lheueh mak. Tanyoe na pusaka meusabe sapoe i gampông. Mak tanyoe geumita tanyan keu soe? Kon keudroe keu geutanyoe kan? Tanyoe nyang jok. Teungoh tanyoe lagée nyan cit. Maka jangan terlena dengan permainan dunia. Ureuëng meuraya-raya rumoh, ureuëng di dalam kan. Nyang abéh sakét, bangunan ubé-bé raya, Wa zuhratul masajid. Lam seumeujid tan ureuëng. Seumeujid dua tingkat. Até tabileueng ureuëng seumayang jamaah le tameh. Nyan kon uroe nyoe meunan. Ka baroe jih. Óh lheueh nyan tanda kiamat nyang laén le ureuëng jahé ngon ureuëng malém. Sehingga Nabi geugambarkan, meunyoe gata ka tangieng kasirun khutaba qalilun ulama, ka jeuet minah bék ditinggai lam kawan ramé. Toh tanda kiamat, kasirun khutaba qalilun ulama. Banyak orang menyampai agama, tapi dia tak pernah paham dengan agama. Ureuëng baca buku, baca hadis, baca hadis bak buku, peugah-peugah ju. Bak peugah meunoe, peugah meudeh, carông that. Teutapi nyang ubé buet jih hana jiteu'oh. Kiban makna hana teu'oh? Lheueh ipeugah keu gob droe hana ipeubuet, nyan tanda hana teu'oh. Nampak tanda? Lheueh tapeugah keu ureuëng cukôp jeuet bak tapeugah, tapi droe tan tapeubuet. Nyan berarti tanyoe hana muphom. Sabab nyang geukheun ureuëng muphom, lheueh peugah peubuet. Uroe nyoe keunyataan, kasirun juhala, qalilun ulama, banyak orang jahil, sedikit orang alim. Meunyoe ureuëng peumalém-malém droe dulu. Am teuka di nyang lagée nyoe bajée, am lagée bajée lôn kan? Dum. Mama nyoe kuthok si. Bék jak peugah nyan bajée nyoe, bajée jih kon, bajée lôn. Kon sombong. Dan banyak kejadian. Ureuëng nyang muphom, gobnyan hana geupeubuet. Yang diistilahkan dengan fasih. Ulama, orang punya ilmu seberapa yang diberikan oleh Allah, tapi perbuatannya jauh daripada ilmu. Tameudoa bak Allah, bék geubri keu geutanyoe ilmu nyang hana manfaat. Nah, hai tapeubuet. Nyan termasuk bahaya. Tapi bék tapiôh. Pakon hai tapeubuet? Karena gohlom sép untuk göt. Gohlom dapat mengalahkan kejahatan sehingga kebaikan nyoe tak nampak. Oleh nyan, nyang tanda uroe kiamat, kasirun nisa, terlalu banyak perempuan, wa qillatur rajul, wa qillatur rijal, dan terlalu sedikit orang laki-laki. Seberapa bandingannya? Neujaweueb, hatta yakuna li khamsina imra'ah qayyimun wahidun. Sehingga trok bak kejadian ureuëng inong barô na lakoe mandum, sidroe ureuëng agam payah geumeukawen 50 droe ureuëng inong, nyan barô na lakoe mandum. Nyoe uroe nyoe meunan deh. Meunyoe baroe jih ramé ureuëng agam, han sép rumoh. Sehingga meurupah-rupah. Nyoe uroe nyoe, malam nyoe cre, singoh beungoh laén dua boh. Meunan kejadian. Kasir, terlalu banyak perempuan, terlalu sedikit laki-laki. Dubna ukuran le ureuëng inong. Barô ureuëng inong na lakoe mandum, sidroe ureuëng agam beugeutem meukawen 50 droe ureuëng inong. Teuma nyoe bék na reuncana tamah. Meunyoe ka na kaum masalah. Bék tatamah lé. Artinya meunan kejadian. Itu pertanda kiamat nyan sedang dalam proses sugra. Tapi nyan ka abéh. Nyoe uroe nyoe tanyoe berhadapan dengan kiamat besar. Tanda kiamat kubra. Na tercatat dalam kitab, la yaqumu sa'ah. Tidak terjadilah kiamat hatta yuftaha Baitul Maqdis, sehingga terbebaslah Palestina. Nyoe uroe nyoe semua mata ke Palestina. Ka dari thon 72, watée terjadi perang phon, mantong na droe di Yasir Arafat, ka geupeugét peperangan untuk geupeubeubaih Baitul Maqdis sampai dengan hari ini. Uroe nyoe Teungku, bék ilée tapeugah gob, bék ilée tapeugah droe nyang Islam. Ureuëng di luwa Islam. Cuman mereka bukan alasan agama, tetapi karena tapi nyan hana jeuet peutih. Karena kafir nyan wahum hubura, neupeugah lé Allah. Yang namanya kafir itu pembohong. Nyoe uroe nyoe ka mulai. Ureuëng Islam rata lungki uroe nyoe bela Palestina walaupun dengan doa. Mandum ureuëng uroe nyoe kepingin untuk peumerdeka Palestina. Nyoe sedang dalam proses. Kiamat tidak terjadi. Bukan tidak terjadi kiamat, han iteubiet mata uroe rot barat. Meunyoe gohlom terjadi pembebasan Baitul Maqdis. Man pajan keujadian, inilah dalam persiapan. Kita kalon dalam kitab geupeugah dalam hadis-hadis Rasulullah, Imam Mahdi itu ada. Pane ureuëng lé Imam Mahdi? Keturunan Nabi. Taboh makna mantong. Artinya, na peugah lé Rasulullah, "Al-Mahdi itu adalah min waladi." Meunyoe nan droe kon Mahdi kan? Nan droe geuh Muhammad. "Wa ismuhu Muhammad." Nyan Nabi ka lheueh geupeugah baru jih bak sahabat. Geukatakan Al-Mahdi karena gobnyan geuajak umat untuk jalan kebenaran. Teudong jamaah limong watée dalam Masjid Baitul Maqdis 40 uroe 40 malam, teubiet laju. Tanda pertama, Imam Mahdi keluar. Pane ureuëng Imam Mahdi? Meunyoe teukeudi takalon dalam silsilah ataupun dalam sejarah ataupun kisah-kisah nyang dalam kitab-kitab, kitab-kitab ulama-ulama, aulia-aulia, Israel ipoh Palestina, nyan hana that jiteumiké keu ureuëng laén, ureuëng mumé babeh. Nya kan? Ureuëng inong hamil lagi mak. Aneuk miet ipoh mandum. Uroe nyoe Israel teungoh icok akai Fir'aun, poh aneuk agam. Yakin lam kawan nyan na Imam Mahdi sidroe. Nyang keujeuet uroe nyoe dipeuhabéh etnis. Dua pat ditarget. Sabab lam sejarah meunan. Na nyang peugah ayah Imam Mahdi ureuëng Palestina, mak geuh ureuëng nanggroe Syam, Suriah. Nyang keujeuet nyoe uroe nyoe dua boh nanggroe nyoe nyang teuparah. Aneuk-aneuk Suriah saban nyang reutak-reutak nyan ipeujak ngon tanoh. Meusidroe hai keubah. Nyang di Suriah ipoh lé Soviet, nyang di Palestina ipoh lé Israel. Karena mereka takut. Allah Taala juga geudoa, "Wa makaru makarallah." Ipoh-poh na habéh hana aneuk manyak Palestina. Masa sidroe ma geupeulahé ureuëng limong droe? Keumbeu limong-limong boh keumbeu. Hana geuthée kali lahé limong boh. Jeuet dipeugah haba ngon ureuëng langsong jiphai Quran. Nah, keujeuet awak Palestina nyoe, mereka itu orang unik. Allah Taala di saat hana lé ureuëng hafai Quran, Palestin adalah geukeubah lé Allah. Karena bangkit Islam dipeuwujud mulai phon di Palestina. Ka. Tanda yang kedua, yakhruju Dajjal. Dari pat iteubiet Dajjal? Iteubiet jih dari nanggroe Isfahan, Iran. Inan persembunyian, tapi tempat yang tepat, empat. Rahsia Allah. Watée iteubiet phon Dajjal, iplueng keunoe. Yang kedua adalah khuruji Dajjal. Oh, pada akhir zaman. Yabtaliyallahu bihi ibad. Ngon sabab iteubiet Dajjal, maka hancurlah hamba-hamba Allah dalam ibadat dan lain sebagainya. Kenapa? Karena di saat Dajjal iteubiet, semuanya tatanan nanggroe nyoe berubah. Watée Dajjal iteubiet, nanggroe hana normal. Kiban hana normal dalam hadis Rasulullah, yang pertama, neupeugah lé Nabi, watée geupeugah Dajjal iteubiet, dum nan treb ya Rasulullah Dajjal lam donya nyoe? Arba'ina yauman, 40 uroe geupeugah lé Rasulullah. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasul, 40 uroe?" Nyan neupeugah lé Nabi, "Man meunyoe 40 uroe ya Rasulullah, wa ma lubsuhu fil ard?" Seberapa lama dia bekerja? Meunyoe tok 40 uroe nyan hai reupok buet, kok raya donya nyoe. Neujaweueb lé Nabi, "Inilah yang paling berbahaya. 40 hari droe hitong. Tetapi meunyoe tahetong lé geutanyoe, teungku, kon 40 uroe saja." Kiban cit? Neupeugah lé Rasulullah, "Arba'una yauman, yaumun ka sanatin." Uroe phon Dajjal iteubiet, mata uroe hana idop sithon. Neuci bayang. Iteubiet mata uroe meunyoe inoe Jawa poh 6. Nyan dari jeuem poh 6 nyan poh 6 lom hana idop lom. Mata uroe babak that dah. Ah, watée iteubiet Dajjal terjadi mendung yang kelewatan. Orang menyangka mendung, besok pagi mungkin hujan. Sehingga hujan hana icok. Seupôt donya. Dan na nyang peugah, kan seupôt donya, kan mendung. Memang gerhana. 3 uroe, 3 malam gerhana uroe. Gerhana mata uroe. Uroe keupeuet iteubiet mata uroe putéh lé bak aki langét timu. Na treb aman ureuëng? Ha. Meunyoe geupeugah dalam kitab, gohlom masak ureuëng inong geumagun bak dapu, maka ka geukeubah kanön ureuëng ka abéh geubloe. Kenapa? Karena sudah ada orang yang menyorak-nyorak. Ka na ureuëng nyang hôi. Ka na ureuëng nyang komentar, "Dajjal keluar, Dajjal keluar." Uroe phon dajia, 40 uroe. Lheueh ijak uroe phon dajia, sithon. Neupeugah Rasulullah. Nyan saboh kalender teungku. 6 buleuen mata uroe cot. Óh lheueh nyan, paih sithon saboh kalender, mata uroe baru ilôn. Maka cukup ngeri. Singoh mata uroe teubiet lagée thot, hana ilôn sibuleuen. Angka sithon sibuleuen. Óh lheueh nyan, lheueh sibuleuen nyan ilôn, iteubiet lom. Ilôn 3 minggu. 3 uroe dajia, abéh meunyoe ngon kalender geutanyoe, sithon, sibuleuen, 3 minggu. Tamah nyang pat 33 uroe. Ada uroe-uroe biasa, wa baqiyatul ayyam kasanati, ka yaumika. Uroe keupeuet baru normal, iteubiet beungoh ilôn seupôt, iteubiet beungoh ilôn seupôt. Geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, bak watée nyan mantong wajéb seumayang?" "Wajéb," neupeugah Nabi. "Kiban cara taseumayang, ya Rasulullah? Pat tateupeue leuhô, pat tateupeue asa?" "Bi qadriha." Nyan keuh jeuet lé geutanyoe mandum ka leungkap. Nyang bék tapeugah watée nyan hana wajéb seumayang gohlom kiamat. Mantong wajéb seumayang. Kiban cara tatanda watée? Maka watée jih deungon adat geutanyoe. Ni dalam kitab geupeugah, dalam ileumèe fiqah, watée rudôk nyan geuyue cok, meunyo hana jeuem, geuyue cok watée seumayang ngon manyum tika meunyo ureuëng awai. Adapun ureuëng ceumeucok, meunyo ék noe jiôh ka geumanyum, nyoe biasa ka leuhô. Nyan mata uroe siap bak jih dah cukup hadeup. Hana ujeuen teungku 3 buleuen. Ka 3 uroe. Na nyang peugah ka 3 buleuen, 3 tahun kemarau panjang. Ureuëng ka geuteumeubôh ngon sineuk kacang ka siap maté. Bak peutheun deuk. Ureuëng nyang na iman seumiskal zarrah, maka lari dia ke arah gunong. Ramé ureuëng maté bak peurjalanan, bak geupeuseulamat iman. Uzlah, geuhijrah. Nyoe bék salah-salah niet ureuëng droeneuh deungon lôn peugah tanyoe nyoe tak meurantau keunoe, bék salah hijrah. Hijrahlah untuk agama Allah. Tanyoe tajak keunoe tamita péng, tapi target tanyoe agama. Meunyoe gohlom tamulai-mulai dari uroe nyoe, beuna challenge pribadi lah. Beuna challenge cék geutanyoe, saboh. Até tachallenge 5.000, até uroe 5.000, até 2.000, 2.000. Taniet laju. Nyoe soe nyang peureulée singoh uju. Nyan hana cok-cok, hana phok-phok, hana bloe-bloe rukok mah. Soe nyang membutuhkan tajok, nyan ka meuhi tanyoe hijrah untuk agama. Bacut-bacut pelan-pelan. Ka. Watée ka iteubiet ureuëng teungoh deuk, ujeuen hana, bak kayée ka abéh maté, iteubiet phon nan teupeu itawar lé dajé. Putra peureulée awak kah bak lôn. Kai-kai dakwah droe meunoe, lôn Tuhan. Inni ilahun rabbal alamin, aku ini Tuhan, pemilik sekalian alam. Geukheun lé ureuëng, meunyoe kah Tuhan, ka ci peutreun ujeuen. Nyan teupeu ikheun lé dajé. Ya sihab, amtir. Wahai awan, turunkan hujanmu. Itôb ujeuen 3 minggu hana idong-dong. Seunang ureuëng, masya Allah. Manoe ureuëng troe gaju, ka na ujeuen. Jadi tanyong kiban, sang-sang ka seb. Ikheun lé dajé, "Ya sihab, amsik." Itunyok watée, "Hai sihab, hai awan, hentikan hujanmu." Meukham ipiôh. Ureuëng cukup jahé-jahé kan? Man ka langsong geupatéh nyan Tuhan kah? Na'udzubillah. Nyan keuh jeuet ureuëng paleng brok udeb lam donya nyoe, ureuëng nyang meurumpok udeb ngon detik-detik keuluar dari. Gak meuninggai dari udeb sabab han teuntée seulamat. Ibeudôh dajé hôi jak phon. Pakon mah hana iteubiet-teubiet? Mantong na azab. Ya, ya. Selama azan masih dikumandangkan di dunia ini, Dajjal tak keluar. Karena aleh keukuatan sihé jih meunyoe teukeudi ideungoe azan. Até peugah lé Iblih, ka teubiet laju keudeh, hai kupike lé ilong nyoe, that hék kusidroe ku. Ikheun lé dajé, bangai kah. Kayue teubiet lôn, aneuk poh lôn lah. Mak kiban cara, ngapa kah ka teubiet? Hentikan azan. Hentikan azan, aku segera keluar. Aleh sihé jih. Keukuatan nyang na bak jih gadôh ngon ideungoe suara. Dalam akhirnya, haba lam kitab lagée nyan. Dudoe tapeupeuk deungon keujadian di donya, kan? Tahu na? Sedikit-sedikit kecilkan suara azan, banyak yang mengganggu. Bacut-bacut, nyang penting azan beugadôh. Berarti inoe bak geutanyoe termasuk kerja keras. Di nanggroe geutanyoe nyoe, nyoe kerja nyata Iblih. Beusoh-soh, naudzubillah. Iyue peubuet azan. Hana jak u barat pakon, di Masjidil Haram, Masjidil Aqsa, Masjid Madinah, nyoe hana pri-pri azan. Pajan berhenti azan, itu bit mata ureueng barat. Nyan tapeugah tingkat. Dah. Nyang keujeuet ipeukeue keunoe timu. Meunyo keudeh hana mungken lewat. Uroe keu-40 dajeuet itreun keunoe u bumoe, meurumpok lah jih ngon Nabi Isa. Itanyong lé dajeuet, "Soe nyang ék poh lôn? Siapa yang menghentikan perjuangan lôn?" Itanyong bak Jibril. Isa. Nyang toh Isa nyan? Malaikat karena geuamanah lé Allah, geupeugah, geupeugah, "Siapa yang mempertanyakan kamu salat, maka dialah Isa yang sebenarnya." Gét, na keujeuet ija aju, nyan dajeuet kan, ada teubiet nyan hana jak meurumpok rata ureueng. Ikirém ureueng lé, ingieng ka aman iwit lom, ingieng ka aman iwit lom. Geupeugah donya nyoe ék teuôt jih, ie laôt nyan ék teumèt jih, kon keukuatan jih meuleubèhi. Meunyo teukeudi raya dajeuet, laôt ék teumèt jih, kiban peugah haba ngon tanyoe. Nyan kinaya. Ijih na tupông saja nyan. Tupông syeuruga akan geujok lé malaikat untuk geutes lé Allah Taala hamba-hamba nyang beriman berhadapan terakhir ngon dajeuet. Watèe ka itusoe nyang poh jih, malam keu-39 dajeuet na di Meukah. Tapi hana itamong, karena ramé malaikat ya trép. Ija Madinah, hana lewat. Iputa haluan sigoe treuk u Masjidil Aqsa. Man hana malaikat di Masjidil Aqsa, karena ka trok Nabi Isa. Inoe hat geutreun Nabi Isa, leubeh kureueng 15 minét sigohlom trok dajeuet geutreun Nabi Isa, geujak intat lé malaikat Jibril. Geutamong Nabi Isa u dalam, ibuka pintoe nyang Masjidil Aqsa, tak uroe nyoe pintoe meugunci. Ka meunan adat masjid nyan. Entah na singoh jih meugunci pintoe, jeundela teutôp mandum. Meukhôb masjid nyan. Ureueng geuseumayang di dalam. Nyan ka teudong jamaah 40 uroe 40 malam. Nyang dong imum soe? Imum Mahdi. Imum Mahdi meurumpok ngon Nabi Isa di masjid. Geutamong Nabi Isa, na ureueng nyang jak jamaah saboh. Geukheun lé jamé nyang na inan seumeujid. "Ya akhi, tafadhal ilal imamah." Na ureueng peusilahkan, "Teungku, neudong imum droeneuh." Peue geujaweueb lé Nabi Isa? "Imamuka man amamaka." Imum nyang jeuet seumayang uroe nyoe, imum geutanyoe, imum droen, imum lôn adalah nyang na ikeue geutanyoe. Maksudnya imum, selesai sembahyang, na ureueng trok-trok pintoe, dajeuet ka trok. Paih geubuka lé ureueng nyang duek paleng likot bangkeung nyang dajeuet ka na, geusurak lé ureueng, "Dajjal khuruj!" Geupok jeundela ureueng beureutok. Tinggai lam seumeujid lé tujoh droe, peugah, Imum Mahdi, Nabi Isa, Imum Mahdi, sahabat. Geuteubiet Nabi Isa geujak bak pintoe. Hana peurtanyaan laén. Ipike lé dajeuet man. Geutanyong. Peue geutanyong lé Nabi Isa? Nyang peurtama, "Aqimis shalah." Dirikan salat, kheun Nabi Isa. Ya trép dajeuet, nyoe pat lawan. Abéh nanggroe iwit gohlom na ureueng yue seumayang jih. Nyang keujeuet bèk na pike hai meurumpok ngon geutanyoe. Ya pike that, tapi geutanyoe ureueng preh jih. Hana ureueng tanyong bak jih meusidroe, nyan keuh beungoh nyan. "Aqimis shalah," kheun Nabi Isa. Ban geuteubiet Nabi Isa, Imam Mahdi geutanyong likot. "Aqimis shalah." Dirikan salat. Peue geukheun lé dajeuet, fayaqulu Dajjal, "Ya Nabi Allah, qad uqimatis shalah." Hai Nabi Allah, nyan ka jiteupeue Nabi Isa, ka lheueh kuseumayang ilôn. Ipeungeut Nabi Isa, geutanyong lé Nabi Isa, "Liman tusalli?" Geuseutôt bacut-bacut jih ka ya trép, Nabi Isa geujak aju geuseutôt jih. Geujak geupeutô, geupeutô. "Liman tusalli?" Keu soe seumayang? "Wa anta tad'u, wa anta tad'u linnasi ajmain. Anta rabbal alamin." Ikah nyang ka kapeugah bak ureueng, dari uroe ka teubiet hingga ngon beungoh nyoe kapeugah droe keu Tuhan bak ureueng. "Ya la'in, liman tusalli?" Keu soe kaseumayang, wahai nyang teulaknat? Até kutanyong ilôn ka kapeugah ka lheueh kaseumayang. Keu soe kaseumayang ikah droe keu Tuhan kapeugah? Rata lôn kiek ka peugah droe keu Tuhan bak ureueng. Hana geupreh iplueng lé Nabi Isa, geucok peudeueng, geutak. Matélah Dajjal, pat maté Dajjal? Di Palestina. Nyang keujeuet geutanyoe kan, beumuphom. Nyang Palestina nyoe, hai dipeugah kan lé ata ureueng Islam bèk. Nabi Sulaiman geupeugah haba ngon sidom di Palestina. Nyang keujeuet di Palestina, na alua saboh geuboh nan Wadi Namli. Alua. Meunan bak geutanyoe kali kheun na. Ataupun ci, cara ureueng bujur. Ci. Na alua sidom. Watèe Nabi Sulaiman jameun geulewat, na sidom saboh rombongan jak mita ie, geuseutôp teuntra. Maka keu alua di Palestina nyan geuboh nan Wadi Namli, seujarah watèe ngon Nabi Sulaiman. Asra bi abdihi laila, Nabi geumeurangkat malam Isra dari Mekah u Madinah, ata ureueng Islam. Maka Yahudi nyoe uroe nyoe didakwah jicarông, Bu. Nyang keujeuet media nyoe bèk tapeuék lé geutanyoe nyang kon göt, beuék beurita nyang göt. Uroe nyoe ureueng ka geutem baca agama, putra nyang Facebook nyoe, putra nyang baca nyan iman lé ureueng. Jak beuet bèk inan, tasebarkan keubaikan teuntang nyan. Bèk lé geutanyoe hana mampu, waduh, tapeuék keunan. Adé kolor pih peuék keunan. Nyang jroh-jroh lah, bacut-bacut. Abéh pulsa bak tapeuék beuet galak gob. Nyoe lagèe nyoe, tanyoe na beuet, tareukam, tamediakan, tasiaran langsung. Masalah ideungoe, hai deungoe lé ureueng, paleng kureueng na ureueng deungoe dua droe ka jeuet. Ilom lé, kira peue tabeuet mai gampông pih beuet, inoe pih beuet. Ipeugadôh lé ilom, teuingat ilom, ilom. Na laba geutanyoe. Ha, bak buku ituléh nyang bahwa Palestin tak punya negara, Israel ibu kota Yerusalem, nyan teungku ibu bangai ureueng Islam. Neulawan. Lôn ka lheueh lôn lawan ata nyan padum-padum thon nyang ka u likot, sampai bermasalah. Memang bak buku aneuk miet sikula, di antara benua Arab adalah Israel, ibu kota Yerusalem, Palestina ipeugadôh. Meunyoe ka diakui keu Palestina, siat muphom. Ijih kafé ka meunan, até hana lheueh lé keu jih, idong ilée siat. Ka aman, iboh lom. Wa hum qubura. Kafé itu pembohong. Pakon iseumeungon kafé? Karena ijih meunan akai. Dan dudoe dalam Islam na ureueng munafék. Maka oleh karenanya, bak malam nyoe, geutanyoe nyoe tapeugah bayan. Ha, nyoe baru tabaca dua boh, lhèe boh. Tanda kiamat terbesar na 10 boh. Ha, tapi nyoe ka tapeuséh nyoe. Ha, karena watèe singkat, ureueng droe na pekerjaan, ilôn na hai, ha, nyang payah lôn peuselesai, ha, badan hana sehat. Cuma nyoe malam nyoe, ha, tapadai 'oh noe, ha, selama lôn duek-duek inoe sajan ureueng droe ataupun di mana-mana, jamaah nyang ka tameureumpok selama dalam 15 uroe nyoe. Insya Allah Taala, meunyoe na ngieng acara malam nyoe, lôn singoh beungoh, insya Allah lôn lakèe idin. Siapa nyang na ikut streaming malam nyoe, meudoa, nyang na halangan tabuk, di kamoe meudoa keu droeneuh, di gampông, ureueng droeneuh juga na meudoa keu kamoe nyang na di gampông. Artinya saling melihat, saling bertanya, saling membela, saling membantu. Bèk tameuputôh-putôh syedara. Nah, maka nyoe teukeudi hana meureumpok lé ngon ureueng droeneuh, meu'ah beurayeuk. Kadang na tutoe bahasa lôn nyang kureueng nyaman, teupèh peurasaan. Nyan karena emosi lôn hana lôn kontrol kadang. Karena dalam aturan, "Ud'u ila sabilillah bil mau'izatil hasanah," artinya menurut keadaan. Meunyoe trok, meunyoe gohlom trok watèe thot, hana geubi thot. Kadang ka roh meuthot, padahai hana peureulèe thot. Ataupun lam kawan nyan ka meuthot, na ureueng nyang payah tathot, tapi na lam kawan nyan hana payah thot. Weueh lah até ureueng nyang keunong thot, padahai gobnyan hana hak thot. Lagèe keu ureueng keunong thot di meuseujid, nyang biasa keu ureueng duek ikeue mimbar, ka meunan jih. Maka nyan tamaklumi-maklumi di mana ada kekurangan, kesilapan, kejanggalan, beutuah lakèe meu'ah, hanya 'oh noe, leubeh dan kureueng, semoga na faedah. Kesimpulan malam nyoe, nyan hai neuingat peue laén, jak beuet. Peubuet, jak peugadôh bangai. Bangai peue? Peugadôh suntok. Watèe tajak beuet, gadôh masalah. Kenapa? Pakon gadôh? Karena tanyoe fokus bak satu masalah. Watée malam tadi beuet tasimak, ada teungku peugah, punyueng tanyoe ka tapakèk tadeungoe su geuh nyan, mata tanyoe teuga nyan. Nyan pikeran tanyoe aman. Nyang geutuntut geutanyoe 24 jeuem beuaman dalam donya nyoe bak taibadat keu Allah. Paling tidak beujeuet keu jawaban. Meunyoe tanyoe ureuëng seutôt agama, cit aman. Bukti jih malam nyoe, karena biet-biet ataupun malam-malam beuet laén. Geutanyoe teuka ék beuet aman. Pakon teuka seumayang hana aman? Ataupun buku laén lom. Nyan le that pertanyaan. Dan hai tajaweueb. Padahai meunyoe pih tanyoe taseutôt agama, tapeubuet barangkapeue karena Allah, hana tateu'oh jak beuet. Allah neujamin keuteunangan untuk seulama-lamanya milék geutanyoe. Seumoga amanah nyoe ék neubeutheun, ék neubeujak, ék neupeubuet. Nyang gata-gata di nanggroe, nyang ka tajak keunoe, nyang baroe sapat ngon lôn idéh, lôn peugah, buet idéh di gampông, gohlom lôn piôh. Meunyoe hana kawoe awak droe keu keudéh, kukirém awak nyoe keunoe. Kupeuék moto PM toh, jak seutôt aduen beda. Meunan kira-kira, tapi han brok akai brok meunan. Wallahu a'lam. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.